Орто бараан дойду аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөһүөннээх, айгыыр силикаан дойду ойор күннээх, охтор мастаах, уолар уулаах, көхсүттэн тэһиннэ, аһыныгас санаалаах, Айыы Хаан аймахтара Орто дойду кэлэйэр киинигэр, тарайар таскатыгар, суон саалык ааттаах алааһы олохсуйан уһуллар. Үөһээ дойду тоҕус хатыгыстаах алын хатыгаһыгар Иэйэхсит, Айыыһыт, Дьөһөгөй айыылар олороллор, кинилэр ураҥхай саха удьуоругар сылгы ынах сүөһүнү, оҕону-урууну айан кэрдэн биэрэллэр. Үөһээ тохсус хатыгыскас Урун Аай Тойон олохсуйбут. Кини ус дойду олоҕун барытын салайар, дьылҕалыыр. Аллараа дойду күн аҥаара күннээх, ый аҥаара ыйдаах, буспатах мунду миинин курдук баалыа буолуо халлааннаах. Аллараа дойду абааһы бииһин ууһа буруккур Кинилэр түүн суруулаахтар, Орто дойду кыргыттарын уораллар, талыыллар, Саха саарын тойон Сабыйа баай хотун көрдөр харахтарын дьүккэтэ, көтүрдэр тиистэрин миилэтэ буолбут кыыстара, тунарҕаннаах ньуурдаах, Туйаарыма Куо тоҕус былаас суһуохтаах Көрүөхтээх кэрэ дьүһүннээх, кыыс оҕо буола улаатар, бу бэйэлэрэ аллараа дойду адьарайдара, ымсыыра көрөн, суор хара абааһы бухатыыра Туйаарыма Куону уоран ылар. Орто дойду олохтоохторо абааһы аймаҕын атаҕастабылыгар аймаммыттар, онуоха Дьуулаҕа бухатыырда түһэрэн күлүҥ диэн Аан Алахчын урун аар тойонтон Дуулаҕа көрдөһөр. Ньургун Боотуру ураанхай саханы ууһатын, айыы аймаҕын араҥаччылаатын диэн үөһэттэн үттүмэхтээн түһэрэллэр. Ньургун Боотур кыыс Ньургуннуун ыал буола орто дойдуга олохсуйдулар. Алаһа дьиэни иччилэр, аал уоту оттоллор, иитэр сүөһүнү күрүөлүүллэр, төрүүр оҕону биһиктииллэр, саха орто буолаллар. Дом-дом-дом.